Chok. Dengaon Town Committee along Ward Commissioner Mongol Sing Bey amena arong along kesungdet ahemtun atum aphan amena jongjong akhi adat pen kerap pajirpon. Chethan dam me halapu kesungdet abangphu Dhaniram Milik penang an aningkan pen asopo pen banghini dochom pen rengdok rengni doponlo. Bonsitame hem asarnung kevak et pen ajok arni arve pen kaiketa kesiksak kedo kethak theklongsi Dengaon Town Ward Commissioner pen hem kachedip asarnung mate tin banni pi pajirponlo. Lapen halapu penang aningkan pen keso kepangji abangphu Jirsong Milik ahem an humri damsi medical treatment aphan chingki chethanponsi tangka tame pajirpon. Kesungdet donni ahemtun atum lapen local committee chunbang Bidya Sing Milik ahin pen Dengaon Town Committee Commissioner Mongol Sing Bey aphan kachoro pajirlo. Den arong pen Rajiv Bey nangkelo birta. Isi dochomlo, lasi hem de kedo thai isi mane tingvak laplo, lasi non nanglitum neliphan la tin banni nangpita mane nangphan dhonyobad nangpilo, ning nangchethelo. La oso jongsi porikha julu pulote la hem chubunai kit pu. So tin pen masi. Merok PS pen, neli Bidya Sing Milik, secretary ahin pen sitame pu la Dhoni Milik, Dhoniram Milik aphan lasi tin Commissioner Bey sangho ahin pen pajirponsi, nelitum asap sovet chihek pen lasi.